kini di kelompok Pokdakan Mina Sejati Nagari Sicincin. Cukuik lah. Hah? Ado urang batanyo, kiro. Ah, lauak. Lauak lapa. Iyo. Lauak cangok. Kalau ukuran korek tu bara awak manjua tu? Baik. 15. Nah, maksudnyo bara bulan awak tu? 3. Kalau lai teratur makan, eh. 3 bulan. 3. Ah. Ah, kalau iko ko kan sainci ko kan. Ah. Ah, kan baagiah F0 baru. Sampai umua bara diagiah F0 tu? Sabulan satangah. Oh, sabulan satangah. Tu ganti jo apo lai? Ganti jo yang 1000. Bara? 1000. F1000. Oh, ndak ado 800 apo, langsuang F1000 tu. Yo, F1000 lah, labiah capek makan kan. Kalau tu gadang kan dari muncuang. F1000 tu yang gadang itu. Di bawah F800. Nah, paling di ateh lo dari F0 tu. Oh, gitu. Nah, jadinyo nama nan capek makan tu, itu nan dimakan. Kalau gadang muncuang kaloi ko kan ketek je mah. Iyo, iyo, iyo. Yo, seumpamo bisuak ado apo, nak, iyo, ko apo? Kalau pemasarannyo kan ka si Ben bisa, kan? Jua sarun. Awak lah buek sarun ni jua. Ndak misalnyo. Iyo, lah dia buek. Sarun masih proyek ke Medan? Banyak. Hah? Banyak. Yo, dek lele ke sado jo di apo, eh? Lele tu ke rumah tu, nak? Lele, patin, gurami, nila. Di awai sado, eh. Jadi urang nila yang sagadang ko ndak ado urang nanyo punyo doh. Nah. Suruahlah ka siko. Biar tu. Tu awaknyo panggang. Indak, yang anak, yang nila Puyudi. Nah, iko ambiaklah. Tu ado tangguang kalau bisa si Ben. Panciang lah. Panciang duo ikua ni, ah. Panciang lah, ambiaklah. Ado panciang ni. Panciang ado lah. Panciang anak-anak tu. Ko bara bulan dah tu, Ben, kalau bisa tigo-tigo, eh. Yang iko, Ben. Yang gurami ko, kalau iko. Ikan ameh mah ko. Iko ikan ameh ado babali di apo, urang Batusangka. Yang si Beni Agiah tu yang lewat siapo tu yang ketek, yang ma tu model? Yang si Bokir tu mah? Yang tu mah yang ketek-ketek tu bali tu nak. Hah? Yang si Riki tu? Hah? Si Riki Bokir tu? Yo, yang ketek-ketek kali. Main, tak ado. Yang ma tu lah. Pokok yang gadang-gadang. Lah lamo mah. Masa ketek tu lai. Tah, yang ma. Kalau iko 1500 awak manggadangan ndak baa tu kan? Itu mangko kurang ko.